Сіз рахаттанып кем алып отырғаныңызда, беліңіз кеме тамақ, кеме көрсіз қырықтан кетіп қалыптан көрсі келеді. Есменен, қой отамықтанғаныңызда, астазанның өліпсің несесесі өлкенеді. Адам бөліп, 1 миллион клетка бар. Ортесіптен секундына 3 миллион клетка өзара бөлінеді. Мінекей қара, сіздің тіршілік етуіңіз үшін дене мүшелеріңіз қаншама еңбектенуде. Қашан да талпынып өміріңіз үшін күресіңіз. Өмір өте қымбат. Ол күресуге тартыңыз. Өмірде қашан да естен кетпейтін, сізге қуаныш сыйлап, көзіңізге ыстық жасалдыратын тамаша бір сәттер өтеді. Тұрмыс қандай жапалы болса да, мәлім бір әуесіңізді жалғастырыңыз. Көздеген мақсатыңызға жету үшін талпыныңыз. Арманыңызды жүзеге асыру үшін тырысыңыз. Бүгінгі біздің талқылайтын тақырыбымыз қазір адамзат тіршілігіне төніп отырған ең үлкен қауіп қатер. Сөндіретін қатері ең зор. Санды мәліметке қарағанда дүниежүзілік екінші соғыста қаза болған